Jó, var þetta ekki bara virkilega sanngjarn sigur? Það var eitt lið sem ja vildi þetta 110% fannst mér í dag, þá eru þið. Já, við erum alltaf erum algjörlega konur upp í vegna, við erum verðum að vinna hérna sérstaklega heima og mér fannst skipulega, við vorum mjög agaðir í skipulegin allan tíma. Já. Og maður svona þetta beið eftir að myndum, þetta myndi detta sko. Það var svona allt sko þið voru inn í þessu físikal, þið voru að fara í tæklingar að berjast og tuttast valsarnir bara voru ekki alveg að svara því. Við vorum mjög þéttir bara og vel skipulegir bara frá atilögu í leiknum og veist, ég held að við hefum heilt yfir ekki spila svona góðan leik í sumar svona skipulegslega síðan. Hvað svona, hvað var það? Var það bara hver að berjast fyrir næsta mann eða vildu allir þetta svona rosalega? Hvað fannst þér svona inn á vellinum? Hvað var það? Já, það var náttúrulega það, við erum náttúrulega hérna heima og þetta orðið svona þannig staði hjá okkur að við verðum að mæta og fulla í þetta sko og náttúrulega síðasta leikur var náttúrulega ekki nógu góður og okkur fannst þér kannski skulda smá og þannig að þetta var bara mjög sterkt og svo náttúrulega Kristján náttúrulega kemur með gott upplegg fyrir í leikinn og náttúrulega þekki Valsliði vel og Svo það virkaði mjög vel. Svo með það myndi ríkingarnir voru að taka stig og mínar línir kringum og er að styrkist þetta var náttúrulega bara svolítið dúar dæ fyrir ykkur og það sást alveg menn við voru virkilega í þessu í dag. Já, já, gefur svo lega sko og við erum alltaf, eins og ég sagði, við erum alltaf bara konur í þenni stöðu að þýðir ekki þarna, annars getur bara gleymt þessu. Það var það að leiða spengin, akkur núna en ekki allsum. Já, það er stundum fellur En mér að láta vera að fá stigi. Þá er það önnur klassík, þrjú stig, en hvað gerir svona sigur, þú veist að klára þetta áttu, veist eitthvað plus, þegar menn svona kannski eru fannig að líast, hvað gefur svona sigur við þig? Já, gefur náttúrulega bara aukið sjálfstraust og menn svona, það verður skemmtilega klefanum á morgun og æfingu og bara, þú veist, sigur nærir, það bara þannig. Það bara þannig. Man líður miklu betur í öllu, maturinn verður betri og fæðið og allt bara, það bara þannig. Það bara þannig, takk